Boum. Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam bakonuria. Watukufu wa jamalifu Mwenyezi Mungu na rinike khatima njema. Wa alaikum salam mama Nadia ma soeur. Yarijailie usiku waheri. Ikeka usiku wa leo. Usiku ikao de la kaurenga o uhuri ya wahatu. Mwenyezi Mungu ajalie imaswa ya hatu ya change ya badilihe ho hanzahi rabbal alamina rilawe haruma tabu ho hanzahi rabbal alamina ya rijailie usiku wale wa usiku mtukufu ikao wi Abu Ibtisam usiku wale wa usiku ikao Mwenyezi Mungu Jabbar hajani wa Komori warenge uhuria. Doomba Mwenyezi Mungu zamado kemjwa wanono ganyu wanono hanza rabbal alamin rani ruwana hanyu ho hanza hahi rabbal alamin Mwenyezi Mungu ya jaile ya ukaya owakomori malani kaudu wajunra honti pia wajunra harma hawa ya amani na usalama. Mwenyezi Mungu ya rjali joka na heri wafungwa wafungula ya hifadhi Ahmad Abdallah Muhammad Sambi ya hifadhi o wafungwa haudhulumiwa ya behe amani harmwenti uhanzahi rabbal alamin. Mwenyezi Mungu yarinike khatima njema na mwisho mwema riki wanadamu wahanzana hunduniani na akhira. Usiku hamale oli amino ya ukaya ikanga bwandondwa jina wako komante wamba ukaya kwa tikonta warango uhuria kairi bayamba eshamru shoti shi obamru boti wai ukane wahaho baikengo lalo na ingojuho na ishanga wesuri kanga ono wahaho haukai kanga wanadamu rarja jarmazi suji kanga wanadamu wambao ya ukaya kwa tikonta waranga uhuria mimi turamu ngami kontambo naranga uhuria haukanga amino ya ukaya yemfaransa bahe harenge uhuria na uhuria yemfaransa ya urenga haurenge wakati kao haka kolonizewa ikantwe shilianai ne Allemagne yode mana bahe yako ufete ele 14 juillet winji na ntizinji warenge uhuria na ungwa uhunu Faransa ngwa tsawe maisha wenji gwa jamba ukaya turam bo ihonga jo jambavi shangari jao harmaze suje kado lonizo atukof suje mbili za kusikitif Mwenyezi Mungu gujornika khatima njema aminu yo hasbabu ya Mwenyezi Mungu ukaya zuramba ungazi changeo haukanga jo ya ukaya ngabu wanadamu watuanza waishie ngabu watu yelewa shakar na ushinda arishange wanadamu wantipia wakendasi hawa ilewe hawa accepte. Mwenyezi Mungu Jabbar de mwenye utukufu yede mwenye changement na mpartage ye video s'il vous plaît. Premier sujet do mambenya ukaya ngasina fundi ikao yo ukaya hula réunion yo ujida ikaye fundi shangar jwamba ukaya tifundi avec le respect karna uvumbua omjikao do yalio haukaro vumbua omjikao efundi yalio nguchojojulani ha direct yo ukaya la réunion alaikum salam Faizati efundi uo hapara yende yado zungu wa mnamana mwanamshe ulona 20 ans ikao yetsi mwema mru mwema yo ujua hapamba henru ay mrutso mwema yo ujua hapamba henru mrutso mwema yo ujua utseha mrutso mwema yo ujua uvambanguo njema mrutso mwema yo ujua mkinisha haji raisonner bahata merci beaucoup ma soeur Siti Saleh bahata o watso wema partagez le direct Nimnangali yao, s'il vous plaît. Mtuvumbu angondwa jinanga mvumbwe ma amewa hangu. Na mpartage ye direct. Aukaya, moi j'hésite pas.
C'est pas une question comme partage, comme du cas où vraiment ça. Moi, je gagne rien. Ils ont nous dans mon mnyezimungu. Ils ont nous dans mon mnyezimungu. Tu dois sommer mon adam. Non. Bonjour, Kinaza allure. Gamanzoni hundo soma mnyezi Mungu. Et comme partage, ntina kauli wata ni centimes, ni 1 euro, ni 2 euros. Ntina page, ntina YouTube, gamina Facebook simple. Merci beaucoup, Papa Rahim. Gamina Facebook simple. Il y a 5000 personnes. Gamina 900 quelques walona bezo wa kema ami. Gamdudi na bevan. Wallah. Wallah. Na mnyezi Mungu uniumba. Haina mrulo ami wahangu. Njou tunda kange ami wahangu. Facebook. Kaja partage na ingi abo gundungo. Gamjo msuprime définitif. Parce que, ni min soufouari amdo partage kamjo ka hundama pesa. Sinaka hundama pesa ka upartage. Shanga mune okarani gundungo bidi upartage. Gamwone sono wanadamu ikao walobanu wanzo ngwa wanga. Gwa 989 wanzo ni wa accepte maami wawa komwelu waruvu rawanao wanawashi ngwa 989 wakomwelu waruvu tsawao nga mtsengezo wanzo ni wa accepte ami et Facebook ya hangu ngyo saturé wanadamu ngwa 5000 ne quand on ngwa 5000 oui ma soeur mamanizar mluka ju ajouter mloka une petite page yo tu partage wallah na kemrundami na keyo ni suive e kango ni suive na kutu partager ngena manai na minga mna besoin ndo jodu amtojo zima no timiziba nuga mjongali haini mwanadamu ya suive ya tu partage ni mtowe au kaya sina kaula hasara ya jomba we habunguza waru ya bogu yovuguze ba pesa hunrao nsonda tahiro do kana baraka partager le direct olewa watukufu wa jamalif fundikao ngei hola réunion avec le respect si tu as trouvé d'ab si tu as jewi anzar mambie ni ukaya watukufu ngasibanu hawamba njema ili zichange hawana nezembi zijilio ili zichange hasibabu ya Mwenyezi Mungu Jabbar shati hasibabu mwanadamu haukaya izondizo ikao wenji waji hadayao sikartu hamba ukaya ngaramba ukanga jo change banga garanzao gajo change ha Mwenyezi Mungu Jabbar gajo change ha Mwenyezi Mungu Jabbar. Je suis en direct, c'est pour cela que j'ai coupé ton appel. Je suis en direct. Iyo de mana jo mwambia ni bwatokofu. Yembaba woyi mbaba ikao garimstehiyo haukaya siti wa jewili hauka siti wa tabasamu chasu wanadamu ikao garuwa nao zichange avec le respect. Bai kerende hata vumbua wangu. Bai kerende hata vumbua wangu. Wallahi na Mwenyezi Mungu. Watu johunli hawangu wajambe ukatura muharedi hamtsovu adabu. Turamu haredi hamjewili. Turamu katina mastehi. Turamu katina respect. Le wansu vumbua wangu gabwandu wambuka botula doa denonse. Jelikati janga mvumbua wangu jomkinisha waki walutu na bekai ha change abangi mwaneda mwapeu abangu patsonroibu yeti dede ya hangu woni konto kangu joli changer Mwenyezi Mungu Jabbar waiche wala izo mimi na bao ntsuji kaya ukaya gasojo change waifundi ulo hola renyo ikao yomkinishi hazungu wa wangu yo upara fanyondo malala yefundi woyi haparani mdzadze maori mungazija auke mdzadze woye maori mungazija hampara mdzadze wala hampara ili ajado zungwe mwana hahe wa âge de 20 ans wo mwana ikao yetimwe mandro sha ngujo vayandro ngujo jwa upiha merci beaucoup Ahmad Azdir ngujo vayandro ngujo jwa upiha ngujo fanya tout ce qu'il faut hoda honi sha yetimwe ma yetimwe me yankiti yefundi wo hende kwado mwando hende hamzungua mzazahe hakayabo hende kado abili hende hamzungua usikula mzazahe mwanamshe partagez s'il vous plaît. Moi je rigole pas. Moi je rigole pas. Misi do alona zepaji wadu hanza dugano ada monja dongaba na mabone gamriditi nanda jizentina page gamina Facebook simple et Facebook simple lonio
mi u efface wangu ngeta ajute wangu miti ju ajute wangu banda deja nugo 5000 mpaka efface mrata beturamu apeu mimiga mjozima ketina mbuda 100% ketina mbuda 100% ye loba no ni dungo abasa tujo partage gam mjozima parce on a besoin de heni ndungo yabo ya partage wakati la mzazola apare funda babofu gamjoka wenda hola pitali butlasi na kabula ye kutsuhuja rahane jaroha wajafanye mwanale dalao ulafuda mambe ukaya ekati umohuja mruhenda baga mjoja nifanye mwanale dalao ula mwana ula fundi hafanya expre pasuka kujamba yo expre diyo yafanya hafanya expre hakansi hata hashidi hajokaya ele rainu waliku sama manaeli imzazi haro ula fundi hende Yabe goda fanye mze moto lale dalao ya kumfanya comme d'habitude parce que hamba 7 jours hasivala hende hadunge moto la hakaumtia valange na wakati haukayoti première fois ola mzaze hola wa hula jahun rufundi ngevala ngula done mnamwa na ikao ya bangu mfanyo dalao subhanallah aha bangu mfanyo dalao mzaze fundi ngwabo mzaze bala hasaha roha na bala mzaze haroha fundi hohenda hende abakula bada mnyezi Mungu akanza jamzingamani ula fundi bada gemnafiki mzaze horeje hajahundu fundi ngwendeleo la mwanahe mwanamshe utsomwe maulo na 20 ans yabonga mwambie ni wakati njomo nsande foto la hemzade njohamba ye mwema aukayova yango ye ujisa ye upiha ye ujibaliano sha yetsi mwema mzaze ngujuke mwana yetsi mwema haukaya woma na ikawo hazalwa na problem just butirambe yemba bi hama mongoli shati mongoli hako gabjo hujarmo sujet. Deuxième sujet mwanyanyasi kao hasikomori shababi ikao rimjua onga mumjua ukano anzani mvumbu wa mtoze endisi zahe wanadamu pia gwajo mjua ukaya wumri kao ye active yusi hakomori haina wakati ayana hazizahe hende komori hahwende datunde chantier shahe shamabrike yashinika manzani wahe manzani wadunga na rangu hale ile manzani wola haukangu amini banda hakabe hamagari hayabeho hao o hao wende wa mrengea zemali wakansi juma umde ya na umtuna wa mambi yangu wa jo umonesa ekaido hanza ya bengudai baudwa mbe hamanga eshababi wola banda owa efamiahe wa jerenai ika oblige yaone ya tsahe manzani ya lise proje banda mzazahe hafu oui mama Joaida merci banda mzazahe hafu hadiwaza ila fami banda fami wa muhimilia hashari wakati mzazahe ya kanamu wa muhimilia hashari wakaumde ya heze malizahe banda kauzibeha wakamrongoza na iheze malizahe hauni ya ukaya vomie ya rente fami neze malizahe ka wasawa zima awazangamiza ya tsahe manzani wahe mjini ya mbulie chantier ya muamini habuwashi la chantier hanikao la manzani wahe hasihima hawa mando hajasihima hawa bili oui Véronique Morgan shibia alhamdulillah hasihima hawa bili da homa haunubo yasiha hende hajusamu harejei hunu faransa nge hamaka jarende hata mbarongo hafanya 2 semaines à 3 semaines wakati yasiha hende harmwe chantier shahahe hanjulani majini na mazetwani hazingiziwa waparandwa jawa mrenge habe henda fanya malala haridi habe hamvuni tena habe hamvuni tena ende aniende afanya malala zelongozi kanziro hafanya watsaha mafundi shuna jana waji wamfanye zungu wamfanye rukia yende hata yabisha kafundi Musa kontaktewa yamba ngujolibwa yamba hariha kontaktewa mjofanya nzofanya fundi Musa ya Sekomor yende angalie manyanyasi woi kwa jampare sa fundi Musa yije manyanyasi ula hesu Fransa yihunra ila fami awala wanrundai wafanya niza ufanya ili wamrejeze hunumanga horejei hunu Faransa kaja dubilwa panda 1 semaine à 2 semaines kaja dubilwa kaja deranja kaja nata marongo ngari jo hujaharmwe message yo haukaya haini mrulo na akili nguju ya ukaya weide manzani wa hedi ya mangamiza ya ujanjeni mrongo zenibo majevia
aukanti na ulemewa mimanga bangu ukanti jomdongozana hawadzaze wenjo hondwani mashaka wasakomori ha proje ze fami za wangamiza woi ye fami wa mwangamiza hajaharantse fami hadungu manzani bahe ha mwangamiza aba harizamba uhanambia tuira mutituru kukomori ntina weda tsena ba hata zemali zangu mu midomnyezi nguntutsa he chantier wakomori izo de suje mbili lonizo ikawo rujo zamba bano usiku leo rari jajar ma ze suje za hapo ndo hukana baraka domwambia nya ukaya mimi tuiramu je suis content d'aujourd'hui le 6 juillet ikawo de la rango uhuri ya wahadu haukaya mshoujwa ukashimru katoshilaza mrujwa ukana mzadze mwinyi ekaraba mzadze mwinyi na mnaje désolé les kalima wagaja ya mzadze mwinyi gamsa usama mrujwa ukana mzadze hajuhamuo mrujwa ukana mzadze nge maskini na mru katsomlaza mrujwa ujua harma fami watabiha walo harma sufransi na mru katsonuha efamia hai yetskanza njenda ngabo wenji na wenji mazababi wanjiao usiku hamale wa hele sisi jeu wambao ya ukaya kairi karikarenge garjakana ranga uhuria kairi karika wa Faransa kairi de warange indépendance wafanya nai mintida minanye. Je suis fier et content d'être comorien indépendant. Ikawarange indépendance avec fierté. Jelika ye Faransa unikao dorili yo wei hakaharengwa hakolonizewa ni Allemagne, si je me trompe pas. Ye Allemagne ham colonisé et le 14 juillet yo fête indépendance. Ye Faransa uhuru ya wahai. Jelika zinji za Afrika wakawa kolonizewa neze communauté zonti pia ngizo nula yangwa tsahao maisha. Kena utsonga ya ukaya banda komorira independence gasi haruma tambu na mashaka hauyensia hatu ngiyo na madhalimu hauyensia hatu ngasarma souffrance kanti na ukafir na indépendance yangu. Je suis fier et je serai toujours fier et je suis fier d'être comorien. Ni wanadamu mambao kairika gajarenga ano huria. Ni wanadamu la plupart ya hanyu mlomarate. Mtitsona ukaya ngarambia uroneda mayoti. Ngarambia uro jamanga. Tizinji za Afrika. Même Sénégal, Nigeria. Imo pia ngwatla wao uenda mayoti. Ngwatla wao ujahungu. Yaboke na utunga bahari njabaki Komori. Jezenti zinwa jina. Ma étrange wa deplace au jamanga. Na bozenti za haongwa una développement. Inu hamba shwa. Chacun a son candidat n'a aucun firme dans l'indépendance. Je suis fier et je resterai toujours fier d'être comorien et fier de prendre l'indépendance. Je suis fier et je vous dis à haute voix. Ni wanada mwikanga mwamba ukaya kejabidi kairi uhuri ya baike mbujuka udola lobonze rahana honda wake animkwana udoni hamatsi mwanadamu udona maana. Narangalie si wadu ikawo ulohunu Faransa. Ikao la plupart ho wazungu ujwa dorangalia hele dito la mhono ani le dito la côté gauche la uhangala nai la urumia raciste la urumia upeo oui la mon sucré bonjour ba himituram je suis fier d'être comorien et je serai toujours comorien à n'importe situation njuka ukanyomanga aukayanga amini ukaya inshallah bientôt. J'aurai ma nationalité française. Bientôt. Inch'Allah. J'aurai ma nationalité française. Parce que mon père est français. Yabohoma biane po yohin. Yo kena utsoka kamdu gena nationalité ya shikifaransa. Hawa wenga gawena nationalité shikomori. Udamba ukaya ngasi harma utambu na mashaka vomie karkarbaki waruma. Je suis pas avec vous. Je suis fier d'être comorien et je serai toujours. Et j'aime bien mon pays. Yo kena utsunga kakana déplacer rajara tsaha maisha. Wenji na wenji walohunula ya watsahau maisha. Ichotilesi wa komori basi. Les enti zoti pia wa déplacer rajara maisha manga. Eske yabo wowo banda zenti zahau zi developea. Hawarenge indépendance. C'est obligé wabaki haruma zenti zao kwa na ujwa udéplacer hojamaga. On a le droit.
Bahini makomoria ikanga mambao ya ukavomie karibaki ani karibaki haruma koloni ni wanadamu mlumarate haukaya mlukubali na usikini wa hae mlukubali nezetambu ikao ya lonizo mlukubali neledaho ikao domlu ya puha haukaya ikade heli lo winjwa hanyu gamjo unuho wa mzaani haukanga wazazi waliza kauma maskini gamjo kubali usikini gabu wazazi kawariza ya wasawara ndi hawajufumo gamjo kubali kawazaza hatu kena utsoka kabu wali wajufumo yabo gamjo wanu hakautsu wazaza hatu zembi na souffrance lo harmati ya Komor gari kondamne ukaya Mwenyezi Mungu jurjandia inshallah rungu wanadamu wajoka na mahabaneti sha usiku wa leo haina Mkomori na jifahar yake content yake fier haukaya même si gasar ma souffrance chez dunia ngwa joya ukaya Komoringu ji depende Komoringu ji eje wala kabati mga jo ujabana ni vumbuli tinzima haruma dunia mafi yabe ukaya ntila kabati hata mbu haruma tila ya lomanga haini mjeni ya Jafaransa nguju ya tume haini mjeni ya deplase nda Marekani nguju ya tume haini mzungu ya deplase nda Komoro nguju ya tume haini mzungu ya deplase heda na Afrika nguju ya tume bahi gamwambioni bwa Komoro mruna tinu he drapo ya hai c'est ma fierté mon pays c'est ma fierté et je suis fier et je suis fier tellement fier d'être comorien watukufu wa Komoro garando harmaze suje za hatu shado mbushirani ya ukaya ni mabini ya ukaya joyeux de la fête de l'indépendance gamumbushirioni fête de l'indépendance Mwenyezi Mungu ajujalie alihundu wanadamu wajuka na mahaba waju hanzenti ya hatu yensi basauhe Mwenyezi Mungu ya libere Ahmad Amlallah Muhammad Sambi ya rejeye familia hahinuana ya libere haina mwanadamu ikao udhulumiwa ya hezenti juu ho hanzahi Rabbal Alamin haukaya hambana mniwa benga njombani watukufu ngamjo harumwe message ya hemwanama ikao shababi watwania ikao yekalale ikasiuha yohanze ntsiyahe ya ukaya habu wa proje na wana proje yumwana hadi jamzi ali wa alaikum salam iho Komor mwanya nyasi woi 2019 nzadzaha 2018 désolé nzadzaha hakanamuo banda hajamanga kajahara ya ukaya yefamiti do mbahiza zemaliza hefamiti de mbahiza shabanda hajamanga kajaliwa za efami haukaya hawaho hao banda hawaho hao mzaza hakanamuo hawabulia maluka mzaza hakanamuo habe hana magari hafanya na proje hodahoni ili wa avance uladahoni wadungu hashara hukaya zemaliza manga izo zikazika na valori osoma owalo Komoro ekaudo waloni izo wa uzangamiza walo huona ukaya ngawe mjufumo ngawe daba wadungu zemali za hema nyanyawe ikao harekonesu kaye famili wa mbahiza shaka jawaranti hawa hanyumba ya hefami hawa shamzaza he nyumba hawa hanyumba huwa nashwahe katina ya tufanya haruma wanduzahe habi hana magari kao magari yao yafanye mbaiza taxi wa usiku ya siha Komori henda hundu zemali zila zangamiziwa ye mwanyanya ikao wa mzazi na mzaze harenge gari halihuzu hatlawa hende mayoti de mwanyanyo mzazi na mzaze walo yabo warenge magari yakayabo wayangamiza haukaya maliza manga zilo Komori yeke mwenyiti do uzangaliyo wako ukabala wa uzangamiza okwa zono na valori ye mdumanza mahaba wa mzazamru so wadungabo wa ujua wakana maru kwamba eni na rohombi wa mdungi ya zemali wazili wamenyele magari le garle zima lihuziwa
wimambani shajia walikumussalam lihuziwa alihuza pashia hende mayoti wabakia wa mlongo helianzao sidira hubahiza ujamanga yabodo jaukaya eka hubihamali zende nai relewe sidehe lilo ula shababi ola hambia mzaza ya ukaya yekati da bobo mama mnyezi mwela mwensi mwatahali shazembie zangu bo mama ni hurenge jona ngari ya Faransa eka usa huja ngari ya Faransa owanduzaho ntina huja tena wala ntina watonda tena kaza ufanya tifanya yija owanduzaho wandungi ya hashar haina mbanongo na andisa mbahazi watungo imenya wana magarna kanao yabo wawangamiza finalma ele gari jemala kabo la saya leku la rengwa yanu lokatkat wuhadi nangia emzima harenga huzu hende mayoti wa mdungi ya hashar banda mdungi ya hashar mwanyenya mzazahe yo ujua uzinongona komkwa kana ujua yado warongo zehelianza oraili odu ambahiza ika obligatoire ye shababi wola horejeimanga yemlu hakanza yendebi yarenge mzaza hahe ya jehunu ola mzazi hafariki 2019 nyezi mbugu jomrehemu ya mlazivaje baada mzaza hafariki 2019 ila famia hahe wa mdungi ya hashari haumrongoza na hii na umbeshi ya mipiki ya ukangwa jo mwenesa barango usiku ya reje mzazi hafa kaja watunda c'est normal ya timtundeni haukaya mtua ze grif na rohobi bo mzazi ya kanamuo kamjana ya ukaya weima na hanyu na mkonserve zemali ne magari ya mwereani ne zehazi ya zibua shamhansi juma umenye ya zemali na wangamize magari mhuze magari iko obligatoire yanzia tsahenam na rege mzaza ujahunu Mwenyezi Mungu hafanyezu ikaudi ya kahanza Mwenyezi Mungu hafanyezu ikaudi ya kaona masula aukaye kunfaya kunu ndae ula mzazi hafu 2019 dahi wala wanyanya mzaza hae nefami wadisombeshi ya mesaji na umrongoza nai na umrumia wangu ola moto hajua manzani wahe haukai moto wai haswalitiwa na proje haswalitiwa nenti zilabo za muhunda kamdu mbajina juhamba ukaya nsituru kukomodilali mzazangu hafu ntina huja tena wala ntina investise komodi tena moto ola haja hajua promosio yahe manzani wahe wajula na wakausoma nem ekol o universite haja habia mwanzani wa hiyo leo njuhanza ni bue chantier shafanya mabriki gojo ntaisha plasi mahalani huziwa umoroni njeni hule ulahende zembi hatatasha ntaisha plasi ha hulu plasi ha 30,000 euro yo de plasi ya yuhula 30,000 euro yabonga mjuha detail banda hule plasi 30,000 euro hasihi yende akadini mwanzani wa hiyo ye famiahe kwa tumona katwafila ne fami shangwa joka haja shanga joka banda wajwaka haja kajeda hula yabongwa tsaho namna ili wamkwese sariva aukaye hadisi minga mambo de mwanzani mtutlie famille e hadisi ya bili eza jirindwa tukufu wendwa hula place hula place à 30,000 euro wala moto haja hata machine za ufanya mabrike za uredaje mtsanga des trucs comme ça hazive hakomor hende hula hanture mur andi surenge zabonga bwa joka hula yabo jomkinisha walokomor waishe message nusiao waileomba bahanu ni bavumbua ula motola hende ha investise hanike manzanwa hezidoma zonse pea ya gere ya latif bande yamnika ya gere hakaurejei omaha wararu hawenda wafanye bila ho wasuli hula harmashi la chantier hadubilwa ni majini na masira kwa jailewa hajari ngwa bala bola pitali katina problemu mazetwani ya mjia majini ya mjia kati tranquili watsaho mafundi habelwa yabo habeho mji habeho mvuni yedi afanywa malalao zerongozi kanziro wapreparwa mafundi wa unjiliwa odomfanye malalao kabati zikilio do usiku ya siha ya bangondo harme chantier kajashida ya hunrala ya usiku uzima uchoka yonti mafundi wa parwa Kurani soma malalao yafanyiwa finalma fundi Musa hari hakontaktewa ili kwa jashida parsa fundi Musa watsahenam na waudeplase fundi Musa mayoti ili yasihengazija yedi afanye manyanyasi wodalao hauke manyanyasi hakaani zerongozi kanziro yedi hatawai hakaunambua zengu hakautwa zengu wedeli yakayo subhanallah eske weide manzani
Est-ce qu'il y a une des familles? Yeye ngwambo de mwanzani wahe. Yeye ngwambo de mwanzani wahe. Izo dizo ya haba. 2 semaines za souffrance. Watina utambaye rohanyanyi. Mazetwani. Ya unjiliwani wangu wa msomele dua. Waparo mafundi wa jomfanya malalao. Kawatupare hani hatamba solution. Ya bihamvuni. Wanziva paro mafundi wali wa mapesa wa deplase. Mayotu wa sihe komori. Kwa jashda pasa fundi watu fundi Musa. Ika oblige wafanye namna wa mrejeza hunu Faransa. Hata jonjia hunu Faransa. Gasi na 2 semaines. Kaja sante ni jini. Ni masera. Katso zungo ni mwae. 2 semaines ya ja Faransa. Wakati kafanya 3 semaines banda si Komor, yendi harma shante shahe mabrik, yendi hadubilwa ni masera panda 3 semaines, kabatu sukuzima, ya tukaurama hiyo, na ujimenyeleze nguo, na unambaze nguo, ika oblige, yendi hata wa evacue hunu Faransa, ya je hunu Faransa, howaselu hunu Faransa, kaja sante hata jini zima, wala sera zima, wala masahiro zungoni mahe, game nono, game normali, katina zimderangeo, abasa zamba un game normal, katsuju wakanga wajoka ufanisha retour, shan game normal. Hanambia turamu ya niwa de mwanzani wangu na mnikaze maleza hangu. Haukaya ye famia hangu na nendo da honi hauhandu zangu yambatsire mwayiho ge wakato njina mbikandao. Shaga mdeplase nde harmwe chantier. Ya he arudikado na yuhula. Na kliya nyipando, nusu ya nyipando. Na investise zemaliza hangu hata njonjio chantier. Ni dubilon so ujirabu so ujijua. Masera na majini. Problemu shi unajana njina mbuleze nguo. Mafundi wa paroja nfanyi malalao. Botula ni jehunu Faransa. Njaka uhansu kano ja Faransa gamjuja normal. Nirejei Faransa botula munsu sante kangami na problemu. Njia majini njia masera. Botula ya ni uwade manzani wangu. Badala nke hunu ha ese ya pare manzani wahe katsumrengea. Au siku ya mrengea hamwambia yauka ya antuka ezajiri bada hujahunu tsimdwanie haukeka humdwania mjosoma hitima. Izo ndize mwanzano ya mwambia ya latifu. Gamu mlo nibo majwe vye watukufu. Mlo hunu manga. Mlo Faransa. Ntina uparojezi ya humwambia nizerongo hizo. Numwambia nyauka ya hewe. La plupart wana de mwa lo Komor. Haukati da wansipa na zero hombi. Waukwa turanza. Wangwanza umapesa. Waukwa turanza ngwanza umapesa. Ukabaike ngawe Faransa ngobeho 100 euro, 200 euro, 300 euro haina usiku Komor. Zembio za hao wende wakensi wahunre na mna waje. Wakaize maruka, ukaze proje na magaze shuhuna jana. Shahini wakati ujo usiha ngwajodo hangalia hadzitsobi. Hauko walo Komor kwa kinaya. Na unjua hao kahonde hata unumbata ratibu waveshi ya mbahinru serara wako hamba marahaba. Gamambio ninyi majovien. Wajaze wenji wajahunu maanga tifanya ze video zinuwa. Wasihi Komori wende wajufumuo wanaha wamenyewe maesha wareje hunu warambi ya rizirungo wabana. Izo zonsi pia nga rizirungo wa purke ili hanim warengeze précaution. Je viens do haruma 100%. Oui, ça Ali. Je viens do haruma 90%. Masi hakoma matsuda mahunda mashaka ya kifami. Je viens do harma 90%. Masi hakoma madam uwinji wa hanyu mabala unono hosi hula mareje hunu wawade. Gamina manamsho hangu mzaza hangu huo haja hunu we usiku ya sakomori ya haja ya reje yo hahe o wana hahe wajua wala ufukoni warambio pia wende zao. Banda warambio wende zao wallahi na Mwenyezi Mungu lavu shebi wakawishi ya mzaza hao yonuka uvundo. Wakawishi ya mzaza hao yonuka uvundo. Bada ngusho mzaza yonuka uvundo wajuha watawa. Mzaze katuji sante kagunuka uvundo. Kajaelewa. Gwa katiyo owandwa ishiyo kama bia mzaze ya jana bia tifanya message bano ngamushila nyotsi pia. C'est vrai ngaboze famille zilonjema mize famille zangu zonjema. Uhandu zangu wema. Jelika haini mru ulona manga owandu zamro ujwa ukawema. Shawa ujwa ukawuha. Wa ujwa ubela rohombi. Hauka nilitinjara mwandu huzi. Na tsonjia ho aeroport.
e kam manga la wa hunu komori hasihi ho wasulo aeroportu na tsohamba walo aeroportu wao rema douani rema polisi yomkinisha wa huo no adisonja rohombi weikala wa hujaina usiku jalu na rohombi katsuvumbu wandu huze garvumbo wala wakoko aeroportu gangu na bala wona kaina usiku wa usiha sha hino akatwa wona utsonge passport ho wayangalia ila sejuru wayangalia hata rohombi yomkinisha usihi warambo ya ukaya ino nationalité wa ujwa ka usaina usiku sha il faut wa urenge passport watunde na bala we manga ka usaina mwa ngera beze famille 90% heze famille namdoka ma reconnaissante namdo kubali njema namdo shukuria njema bawinjwa hanyumba ko masiwani gamruyo masahili na nyigangi gamenyelo haswaswa we mwanzani kaungeyo hasomo izo kweli katina marongo ya ufanya kajarongo hazini ni gouvernement hede hatawaye haundu manzano he ulo Faransa yaka desespere ye fami wa mredanai hauno ya ukanga muhunu kwa confiance mwa manzani wangu nifanye hazida minawe we mrikawa ni kwa confiance wawashi wa chantier shifanyo mabrike wedo ujere mapesa wede comptable wedo ujere zongozo nsipia ngojo urende manyanyu honai finalement domba gojo soma hitima ratsa cinema na hitima soma hitima ujireme inu hadi sihiri inu wanone mwarenda wanede mwatata watuma reconnaissant wanede mwatatso ushukuria wemgwika huka koma rukutina taka ufanya utimizimi somo shakujanongwa ni hazi ya ani narambe ye ani kujanongwa harme daula kujanongwa ni de gouvernante kajahurenga harma sheisiwa ufanya hazi shahubaki mbeha hubaki komsa kutina ufanya unge manyanyu homanga ya unakawe manzani ya jahuwa shie chantier yo ufanya mahata mahangi ya jomba ngujo huja directement ya jadubila ni masera na majino hazini harma chantier yeux de famille ndawe gabjudi sina rwambie ndawe vazi soma hitima parce que yekatsindawe bande mwanyanyu haraje hunu Faransa hahupara ujajoka de ujifikiri antuka utsini dhanie de kaunda na mjesuma hitima yabo ukauja ujijumbuze ukaya ndawe Mwenyezi Mungu anike khatima njema watokofu Mwenyezi Mungu anike mbangu kuhamba hikma Mwenyezi Mungu arengeze roho ya Rabbi wanadamu wanuwarende wanadamu wapeu azir sabuna alaikum assalam yendu zamru harende hana rohombi mrungu angalwe mwanzani daijo mkinisha uhundundu zaho watuzalwa naye utsotsi wa kifami hahufai uonda mimitura muwanifai yo hunumanga waoti wandu zangu waoti wa mji mzima waoti wa daho zima na minga mino wandu zangu showa nifai yo wa uwangu wa jeni mrujwa ukana mruma hule hahufai hawanzizo da ukana baraka mbaki komori muhimilia ze fami zanyu hashari mbaki komori kamtina ngo mzifikiro tsotsi nyigangi na masahiri haumenyele wana ani imajo beka wodo mhansini ya mhansini ho komori ti azali ya mhansini ti gouvernement shwa mhansini de wamanga yonga mzijoka wahansi walo komori de wamanga wahanso walo komori de wamanga kam jahansi wa ni gouvernement ke jamhansini ni ma ministre kwa jamhansini shada sulo ulaya haukaya haina le sisi si wona zeria helizi ko ujaza si wona zeria helizi zajaza izila pia do lokomoro na mreti zero hombi haini mrujoro wa mbagari ya ibame haini mrujoro wa mbagari ya isujudie ya ibame haini mrujofanywa mba proja kazwamba hazi ya yanze ya ibame haini mrujo shwamba nyumba ya joka ya inunja joiwaha ekatida bondo na manga ya ibame shamjihansi ya ukaya mbala rohombi na upeu na upuli na ulu na ani mbalia mredi hama vampire yobjectifia hanyu mleza hoa manga gamjoja hula shangu do sazabanu kwamba wanzania shababi hamando ikao ye active yo hafili hanetia hai de usi hai na wakati yede yandi se proje yede ya juswamo finalement yambe ukabotula ntina ure je komori tena namba botula ntina ure je komori tena ntina hoenda tena se fini zemalizo ntu ani Mwenyezi Mungu do John Livazo womru ya investise womru ya investise 30,000 euros za hula arudi ya seyabu ya clôture ya kliye mur ya baye ya zingize ya seyabu ya klina machine shihuna jana
yambangusi wenda one haziyahe watu juda fanya masahiri wa mjusemu subhanallah ibanga manzo munyize mali atungata babi ya hurenda hindu ya hubulia hazi ikawodo wijere ya tirunde onole de mwareda yidimana njuda mbi majovia hewe haini usokomori na dosome kursiyo o wakati ya josu somdahe hobonti ho aeroport haono wandu wajware ngemru mruna some kursiyo ya bishie insha Allah wohenda huono ekezindu zahaho zirengwa zemalizaho zangamiziwa mtirongowe ngamchojo dino mwesheleziza heni ujula wa Faransa hasikomo nenda hono zemalizahe ziliwa eze chiranka yabe hazende zi sahani mabakuli zenyungu zeani eze la tabu tout ce qu'il faut wende hundu zirengwa na mbeze hanywa zahanyu ezindu zanyu sikike ajali hanyu mrejei Faransa mje mwatlinie beto arme kaka muapara kaka muaishia haukaya ngani vanu nyuwa na katufanya mesaji zinji za wadzadze na wababa wasakomori wenda wamenyelewa zemwamala warejei wajama kalboshi za nkiliza hao za menyewa watsowema gabu wadzadze wenji wasakomori wende hula horejei hunu wabala mawade ikao hate madoktori kwa tuona wade watungo henda mabibi na masahiri hozungoni gabu wadzadzatu na nashatu wasakomori wa haja watungo uzimba zemba wamasihu wajionize hiwa watungo uzimba wajioni wamasihu zo hiwa wao ntipia wala komori waja ewa ula wanindo de wandu zao yabonga mjoka la prepare hanyu mlo komori kamna ukakonta gamjwamba weyiharimila shari no ngabo nyimlo wema shangabo wai owaidu alo wenji kwa tuhanza waone wamba onjema kwa tuhanza waone warenda onjema Nyezi Mungu naripone shari inda tashababi hamandoi ya nomba ukaya tunamuntina huja komore c'est fini zemali zangu Mwenyezi Mungu dojoli lo njwamba no puo wandu zaho baiko wandu zaho wai baiko wandu zaho wai wapu ndo arengeze maliza puo wandu zaho ntiperone kakujoshida waju semo puo wandu zaho ya Latif Nyezi Mungu naripone shari Shona de Muhammad wanu wane de watu hata marekonesan vanyima je venye uujwa hanyu kamtushida mafikiri ye manza kofiasi de mzaze mwenye uzaya mwana mzaza hao wodo abidi umamini na mzazi umkenisha kange komori hamanipule we esprit harende hashani harende hamaneda mwapewa hurenda na we mwana na bala mzaze katsoba guhondo nayi gurongoza fikira za hefami kwa muzilade zilonjema ngombo zilade zilonjema shaka bati mzazi ajo himile mwana he hashar shangu manipulewa baingara mbye bwana woi ya ukaze malizonga joka jala zemalizo ngazijoka ajala haukaya wemndu wabidi urekonese warendo njema wanikwahazi ukomea umalito nchashi gojo urende he vampire uhimile manyanyu homanzani waho yetindu zaho yahunikaze mali zahe ujereo gomrengo uzile haurengeze mali umfanye masahiri umvurizizie ya jarme chantier ya jajuhemo ya jiharma shantiye ya jana sekaseti walikum salam mama Milhan Mwenyezi Mungu nanike khatima njema Mwenyezi Mungu ajale kanyima jeve mlo hunu Faransa haini mndu nake vigilante mndu ya dojua ya ukaya ngamendo sana nike vigilante katira mwaka wei hasha ani hachangé couleur ya ho uso harende hana matsu ya ruju runguze temperature utunde echiranka zirengwa zimalina biha kaziti ikakaziti umzadzebera utsideclare yo concerne unikao tanke mwana yo concerne unikao tanke frère ekahurambwa kezindu zaho wabe haziliwa utirongowe fanya sembla kate heureuse seha sha kanambandu kwamba reserve
uvukishe roho yaho no wana aukawa na zadze wengi wajuhanza ukaya ngwaona zila mvuza hao ngabo mzadze hadisa hiyo raha kajanamba niambi aukaya raha zelongongizo na un peu difficulté shemzadze wo yimfanya hazi hasi vacances hohija hajairewe udongo vuwa mro ziungo zungo zahinga zidongo vuwa mro izo zonsi pia hasi hi haja hakaushida na arudhi daina mwanyanya yaboga mzorangu yao au kana biatura mutsambe hadisi raha sheria tujuenda hajadidisha hanangamiza hauhani watifu Mwenyezi Mungu nanike khatima njema ya Rabbi Mwenyezi Mungu anike musomwema haina mwanadamu mzima urondo njema dole konese njema na je viens na mjifikiro kanganyina wana muhantima ngamusa kumol utende huwangana ne manyanyo humanane manya sababu arudhi utende humanane manyanyo sababu deze chiranka wabeha utende humanane manyanyo sababu deze mali wabeha fikiro wana be walo hula nusia hawa kwa tina pitié ye bazia hawa kadamize wangu kwa tina washita hawa ichoti deze entere kwa tima rekonesa ukaya zenyu bamziwa hawa zinanga mwawaishia hao kwa tima rekonesa ukaya zemadi mzive hawa wodu wa zijereo kwa tima rekonesa ukaya ze magari wabi hawa wodu wa balia hao shangwa hima utina juma utufanya masahiri gamu mbesho ilio hunga malianere wei hende haulawa ye famia hedu wa muwa wa mando mzazahe hafu haunu ya ukaya vomia tsahe manzani ye manzani tina ndia mka ushabavuni gumredo nayi gumtsimbiyombi so hende mpula majini na masera insha Allah Mwenyezi Mungu amvukisha paske haraje Faransa kabati hata jini zimali mjiao hosi hahula masera na majini dia mjilia watsawa mafundina mafundishi huna jana wa mzunguwe nono kajashida ya tuwe majini ni mazetoni ya mjia hakajuma unambaze ngona wa shababi yenda haproji yana waya buya mvuni yenda fanya malala watu kilishawili yana je hunu Faransa rangosu kanja Faransa kaja njila ni mazetoni kaja tebesho ni mazetoni yabwani mruha leo ya ukaya yabo haka uzili wa yatsende yodi bana babotula ntsina usakomori tsena mzadzangu hafu ya wesefini Elatif mzadzangu hafu ya wesefini ye mwanama weiti nikakofia sima zanongu tsoi hamdhulumu ntina huenda shanga muhabio shababi wewe wallahi na Mwenyezi Mungu zemalizo kuna uzuhunga hata maana subutu pare wangu baike ujo para wangu wambe na marigeze mali zangu timbani nebone watikenizo rengaze mali para ye fami baike de fami aho wo wayi wo wapeu shakari wambe do rengeze mali za kaire wambi inda rengeze mali za rahani manzani hamadu mana nzani wapeu hamadu watukufu ngarendao haruma et deuxième sujet mabeni ya ukaya majevia heni usokomori na rengeze prekosyoza mruna nze fami na gate fami na nike fami hanamba nruwanzao sheka hurambo ya ukaya vanuanu himila hashar objectif ya hawa ni kazi vahano na mkema malini mwende hata mbale unono na suya mrejewa na hanyo mruna tsende ha deklare ube ha gari limenyewa ferme ta bouche ube hamba izazindu zirangwa zihuziwa Baye hanywa wandi sambanyu ba honde hunu ibaka ma fondation chaque jahia mabrike baye hanywa haukaya ekahurongoa ngojo jitla haruma khatwa boum je suis en direct avec des rigoles tu rigoles je suis en direct va là-bas tu vois ta voix, les gens vont entendre ta voix. Je te dis, coupe. Va attendre ta voix. Désolé. Nyezimuna mekati manjem. Amjokala de maze fukawa para foni renge. Ole waruambi ukaya gasan direct. Nyezimuna neke khati manjema. Yarnike musomema. Huanza Rabbal Alamina. Nyezimuna jele jokana heri. Hizi baraka za Mungu na mtume. Haukaya ze fami ikabidu wanzane wanduwa benzane wanduwa kejuma hambila na njema na umbilia na njema haukanga mjao ya ukaya hojahu wanduwa jaha sababu ze fami sheka ze fami wakanti ili haurenda nai c'est pas normal haukanga sinata zako wenji wa dhulumiwa
wenda Komoro warejei na mazetwani na masera na mawadi mbali na mbali eshababi wei hambaka na wenda tena zemali zahe ngujuli wa hoso Mwenyezi Mungu na izo mali chantier shahaye isha mabrike hajahu ngujono mnono badala si Komoro ndahe anjula ni masera na mazetwani hasubuti hala bamba ukakana usakomoli tena yosilongo ilo nyangu au kayabongo atlao o wabaki uhara na wenji ikao wajible kwa bako na usakomoli hasubabu bezero mbinane za fami nsido azeka ya demoma ngabo usiku na parongwa banu ya mjomba ya parwambie mwana mshwahe ya ukaya ojahu nukuna ureje Faransa tena ngamweshelewe suje hiyo ya mjomba ya ambie mwana mshwahe ya ukaya ekahureje Faransa ureje Komori hunu kuna uja Faransa tena kartsujua ehajomwa yafe ehajomlisa sumu ehajomjusamuo izo hazamba rifanya direct banu alizaba nyonsi pia mshile yao message kado raifanya hasibabu ya hemjomba huo yambie mwana mshaka ya wojakomo kuna ureje tena heze mali zaha ikao yede azituma yede yafanya zihazi zahe hasi Komori hambia mjomba ya ukaya nsina huni kazi mali zangu walaikum salam mwana bahati haukaya sihuni kazamando huzili kutina wafanya nsina hukaze mali zangu sizibalia wami nje nijirumishie nifanye zemali zangu mwana msheola o wakati ya timizize hazula Komori ya jazahe njombahe hampara hamambia ya ukaya oja Komori tena gamfikira uka unjwanyu gamweshilesu kuna yamba oja Komori tena gojo jiswa kuna ureje Faransa da hujahuni pasheo wala mjomba kahanza mwana msha ya mnikeze mali ya jere ola mwana msha yamba ukaya ntina uhunika wakati kao usiku na uhunika zo unangamizi yazo kuja fanya hizo na hambia na hitika huja mimi nana ema je viens ikao ye bazia hanyunyu hamba ukanga msoko baleze mali nede nafanye mimi gambalo zemali nede nafanye mimi gagnant danger Comme le dit, c'est la deuxième sujet. Haina je veka yo balaze maliza hawaye. Na balanga bo wajomba. Ika hubalaze maliwe uhende ngo hulo sima wewe, hulo mtsanga wewe, ufanya zazi na mdojo kanganya danger. Na mdoso momso afukami mobishia. Na mdoso momso afukami mobishia. Na haina mwanadamu jweda hata ujuba lazima lizahe nda fanyi zazi zahe na bale na mazari fuida kensoda unikaya gamsomo hitima he mwanadamu ujoni himila hashari yanzani mene hasi yangu au yani kliya baoni hitima hini mwane izo dizo juba da jini majovya haini mdujuka usi hakumole da fanyi hazi na bale na mazari fuhondo da honi ya parefa mikaga msomo hitima ya ujo menye hazinu na ujo hima hashari na ujo ni biha baoni mnyeze hitima hinu ye mswarifu ye mrujoko da honi jone hitima ya soma kujukana mbaharara wende bale mga mbehe baoni enda mfanye masahir tapaka mnyezi muna arsami ekote hiyo rijarme deuxième sujet rambie shababi waika courage parefa miyahaho wende warangeze maliza hao baike kuna wenda sha usibulie mwanadamu wapeuo baike famia ho wapeu usibule mwanzano wapeuo hagarde zemali zao na yoti malinchashi haukaya ngujika zo ukaya kaja hulenda ndongo shawe deja ngojinuka ukaya yedi afanye masahiri hauka harume chantier ihondi wakaudubilwa ni mazeto ni masera hata upashe ujezao alhamdulillah hujamnono para e famille ndo angeze mali zao garjo harma deuxième sujet désolé renge bamaj aukaga mjua. Non, ça va. Ça va. Watukufu deuxième sujet ndeluna usikitif. Et sujet nous waifundi ulo la réunion. Fundika o nyezi munanike khatima njema na musuma mwanzahi rabbal alamin. Fundika o yo uzungu wa wangu. Sina uvumba umjika o doyaliyo. Je vais vous mettre en difficulté nyoti pia. Akwe fundi wangu jijuo message nyamba wangu jijuo lambuli ikao ya fundi woi yo ujwa uzungu wangu yo ujwa ufanya wangu malala jeshi la renyo ikao hadisizia mwanamshi wa mahaishirini dalao yo heda mfanya malalao ikao mwanamshi woi yekamwonele foto lahe ele très belle mashallah ye mwanamshi woi yo uvaya ngo yo uka ani womona kwa mjuju santo kaya yemwade na yemwade yetimwema gena 20 ans nzaza hae hata hae mwanamshe woyi
yefundiwe ya de fanya mwanahe dalao yomzungu mfanya malala ikama ngonma usiku ola mzazi hapare fundi hamwambia ukayabofu gamjo kwenda ha doktori botrasi yekutuja kabula wajafanye mwanade dalao ola funda mwambia ukayekati homo huja mruhenda ba gamjo ujanja nimfanye timpaka ubaki wakati la batukufu ola mzazi habaki atola fundi kajaja mzazi haroha harantie mwana wala horantie mwana ola fundi haja hanjo fukoni abagufanya mwana ola mna mwana mshola le dalao ola mzazi halawahu la hajaja la fundi hanyamize mwana ngumtseo désolé le kalma lautse au kalonga mlambo kallo local mabidi wando alisitirisha o wanazala banu kana ulelewa kana welewa le kalma lautse ani de mjelewa yabo kama mwafase ziza c'est votre problème et katsamba utse yabo hani ulo adulte de aelewa wende Burundi c'est ça ula mzazi horeja jangu la fundi hanyamiza ula mnamwana ulo mwade utsomwema hamnyamiza wala ngumlozio ula mzazi hashemeza ula fundi hajua abadai hamwambia mzazi ukaya ye mwana dia ni force ye mwana dia nabia c'est vrai emna mwana msheka jahanaba c'est vrai maman c'est moi qui l'a dit ya bahani mungu yeloka woti mwana mwema woti mwana mwema ye mwana hambia mzazi ukaya c'est pas la première fois que je fais ça avec fundi ula mzazi hashemeza wakaya wandu yabo wanzuani majirani wajua wende bala ula mzazi kaja shida ya jimetrize hazililo haambe hadisi ula funda bako fukoni ngwambo ya sitirilo Dieu merci ula mzazi habulia fundi haroha ula mnamwa na ulo mwade hambia mama hukaya gwanzo fundi ya mlole hoda honi wasitiri la hadisi nane majirani waikashe watsahe solution zahe fundi wa ibanda hande harende mwana ulo mwade mwana ikao yo ujo hatundwa ni ma specialisti mwana ikao c'est vrai wo monezi ngogo monomwe ukaya hanyongo haye mwema yo jisa mwana ikao monezi ngogo rabo ya ukaya ele charmante shawo mwana ikao yankili tsonjema yatimizima ha gamwambio ni mnahadisi kao kijakabidi mnimwambe shaka mtumjua wumna mwanamshe kao emanatsomwe ma désolé ukaya kamtumjua wakatambe lilo nzazahe kana utabia ukanja mjamvumbwa jina banajo kanzilo de katikati mvumbwa jina yajo kanzilo kati vumbwa mji uonge na 20 ans na yeyo unyalio malaloni ya latif gena 20 ans shale kojolo umshinda yo ujua utulwa kusho yo demana yamba yetimwema na uwo wade warangu hale lo umshinda yefunduwe hapamo parce que ma docteur wamba kwa tsuona wade wakaudidi uone ukaya yemoto wa ile kojolo do mshinda kwa tsuona wade kwa tsuona problem waona ukaya inde yatsonga no gebidi ya dufanywa malalao ya zungulwa yo demana ya ikao yefunduwe ikabidi ya mzungwe pendant 7 jours ya mfanye malalao sikaudu hamba gamjo fanya njimetrize nensabuka ya imana mshatu yo upisa wetadaju yo ushindwa nesho shauso ema doktor waone saukaya kabati nongoza kaubidi katsuo na problem katsuo na wade wakaubide motuwele kojoldo mshinda ngwa mara ruwa mahaishirini ikao kantu umoneze sura zahe yale est shabab. Si je dis elle est shabab, parce qu'elle est tellement belle. Habo wanamna forme mwema. Hakansinro. Yo jisa c'est vrai. Il a demandé mzaze sura kanza parafundi ili ya jo ukayabo. Haukaya yemana waye yo shina atire yo komona yo ka intéressé. Osumem na mana wo.
fundi ya jamrege amlizio fundi ya mando yandui mwanadamu wa peu wa milodo wa zunguwe mana ikao mwana ulo hamatambu ulo made umfanyi malalao na balango zunguwa lalao mlazio imane hadisi ya kahujarumele zohinga haukaya ye fami wakahanza wafanshimanu kwamba arrangement watipate ye fundi ya ibu waambie fundi ya ukaya wewe ngawe mtsumba kutina mrumshe nsowulole moto aukaya ye mwana wae hambangu hanzo hauka c'est pas la première fois mfanyia wezo gebide jomlole ola fundi hajuha hatawa ula mjini yaka ya kati shangela renyo ye wabo fundi gamuhabio teneka kujareje ye faminu wa hupursuive badala waimwana ikawa usuive wani ma specialist waimwana ikawa ngemade ye kabo fundi gojihonsuka yabo hutla wa definitive la renyo yode mananjunu hambie banu bo fundi auka numero ya hotini kwayo tsupara hata besa hutso changer numero ketsukira ye kabo fundi kujareje wenda wa assume nzia waibua ye kakujareje wenda wa assume yenzia waibua warenge motola wamlola wakada wenai wallahi na Mwenyezi Mungu ganjo huvumbo mjiwa hao wallahi na Mwenyezi Mungu mwenye numba gamjo afishe na fotola hao o mahala nikao do wanjia rejei odangeze responsibility huja hujizingamanya ifo ulole mwana ulo mwade uko unyalia homalaloni enda wa mlole paske zihumelite huono kaye mrumshe yabo asume izo nizo mzazahi wanzao abasa izo warende mwana ula wa mbuwa nzia ikao ya kaferme waonakawa imana ulo mwade wa madisi zadalao wende wa mrede mrumshe umle mzazahi ya jahu parise kwa utongo huya na usiha ya tuparie polisi ya shemeza za mtabisha fanya ulole mwana uo bawo hujwa kaye mwade ukauprofite ulo mwade mlole bumbu sinema wanede mwanungu bahati bade makalboshi tudani koze sujezinu wanede mwanungu bahati banda o wanede mwapeu kwa tuparisa wangu ikao kwa dosiri wangu wa msabazani ye bahati ya hanyu yuambilwaze nongozinu turamu shen eka wakati majuba hati shwana damu ikawa watu ezite njotu wazangu pia njotu wazangu zonsi pia minga miharumwe sitara wakati kaurambari sitiriane wenji wajuamba ukabotula doa vumbuwa wangu unadroa ukaya gabwana damu waluwa peu minga aminikanga wa change o haukawa anie communauté hatu ni communauté nziro inu communauté ya peu kena utsoka kaina usiku walao dosi yabo kabatwa elewa ngabo wa elewa ngabo wa kubalio ngabo wa renga ose precaution ngabo wa nzwa ndwasha hao ngabo akawape wabona ngabo akamamesha wajilimite ikawa ka utsimambi wajilimite wajizia gamuhambio bofundi kujenda wafungwa hujojwa ufungwa haukaya woi mwana ya serikali ya larenyo wa mtundao Uislam papa la isamu woi mwana ikao ya tundao ni ma specialist wakati kangu joka katsimwema o wakati wa mza ya wajuedo serikali ni ya larenyo wendo amba ukaya banuga wa mndu endara muhunda ya lalao ni mwana hatu wabagu jomfanya dalao wajoka woi mwana ulumwa de ikao le kojole umshinda wanjojo botula gejabdo bele e katsamba kamtsumjua kamjoldi nabe ye katsamba le kojoga le mshinda ubadika mtsumjua ye kabala mkao mjua sura ye mwana mshwatu njaju hambakale kojole umshinda shaundo wade ikao ya lonu depuis ya lomtiti hata basati mizi 20 ans kalituzi ya le kojo ye demana ramba katsimwema ya nkili ye funduwe ha abuse ha profite ya mlikawa utsomwema hede hamrenge na wala mzazi hamba godo la pitali ona fundu kwa bugujo wahi afanye zerogo zahe hede hanji yangi haruma uheya na usiha mzazi hende direct na pasa ula fundi buyarenga mnamana ye mwana ulo mwadi damu Mwenyezi Mungu anapone shari ye bano moto ngutsongo vide ngutsongola wa ani gemade hadi tsina godo Mwenyezi na wale sinyangu Mwenede mwanu vrema wapeo alafuga mjohunga majinrini makaseta doba butura zinka zja uhusu bada mwenede hama pirati
mleni hone de mwapeu kazi jangu sibotiramu zede seza wanru zede sezinu gamambo ezjo sahilisho wakomweli hunu Ulaya gamambo ezjo sahilisha ze fami zatu nu Ulaya gamambo ezjo bonesa ze fami zatu akarma tranquilite gamambo ezjo ze soge mkomweli yake ampe yinu de haki yabidi waniliwa hunu Ulaya shati politiki mafiti shati ndugu za mafiti zilormo rezo sosio dazinu do wanile mwana yavuki do wanile mwana mshi yavuki do wanile shababi yavuki do wanile mzazi yavuki zindi zosuru wanili yao shati do ujuha mjuha ndo hamba mafiti wanugengo tuna tamana zinu nzamba wande zakao bidiri hime ili yeshingo manga ili hani mgakari yakane ya sikinie mwanyanyamanga ili hani mgakane mahabani mwanyanyamanga ili hani ritsilendane nayi sati kespe za gouvernement na daula s'il vous plaît watukufu Mruhamado ingo gamjo na mlide mjomoneze message eke video no haberza common gamjo hunda makalbos na mabibi ikawede bazia wajihansi wadorongo na shohatu wa profite na wala na wachafu wajoka nswadolidea wakenswa do mfumba nayo wakenswa do wadomba makalmama baada garaba uzedi zao no uchafu hao mazababi wanga wujwa unona hunu marsebotura banugor menyelezo ngo ikao si uzanza n'importe quoi adul mabye nukaye fundo yapama gamdini tsuna nuhambye bofundi yeka kuja reveye yankilia haho bofundi wareje wenda warenge mwana wa mbuwa nzia wa mreda wa mlola wa assume wewe hauka kuja joenda wambe kuda mfanye dalo do mrege umle kuja joenda wambe kuda wa mzungu mfanye malala do mrege umprofite ba mzazahe haro Mwenyezi Mungu akanza poe mzazahe aja hu Paris Mwenyezi Mungu akanza poe mzazahe aja hu Paris ya Rabbi Mwenyezi Mungu nanike hatima njema zinu wajaza hangu kwa jajuambia animportoki emana wa respireo wajunwa turumani maavese dabo turamu ya existeo raham Mwenyezi Mungu atutamani turamu ya lona muo yode mano wajaza hangu walo content yode mano wanasho hangu walo fier yode mano wanadamu walo mafaible walo fier parce que turamu il est là gujo denonce gujo zamba ilizi change alafuga mwambie bofunji ye mzazo iha wanza lawa hojomani wanjia wende wa assume enda wa assume utsonokaya wembulo mwade ba honokange mwade na honokango mprofite walanga mina yakini ya ukaya c'est pas la première fois usifanyao ya bosulu uparumfanya zoda oni yude mana imotuamba ukaya nangani manzo mamangani manzo haukaya humadi sargo yekao ya tuparufanya ya latif Mwenyezi Mungu nanike sitara Mwenyezi Mungu anike khatima njema Mwenyezi Mungu anike roho likiwa nadamu dolo ukayarija ngarjulawa hunu gajaka ujajeribaki gawanadamu wajua jihada yao wajilenda mapirati wajilenda makarbikasi wajilenda watsovu adabu watolo ya ukaya ikawa sulu hakini kuna kaudole domo ukabo Mwenyezi mtika mtsovu adabu hasubabu tiramu bo Mwenyezi mtika udeya wangu hasubabu tiramu Mwenyezi Mungu kana ukara jua batsi hunika akli na hikma ibidi uifanye hazi bo mwanadamu Walaikum salam mazbogos tuunika akili tuunika na upezo wa macho tuunika na umri bu mwanadamu ufanye hazi akili yako ifanye hazi hizo ndizo Mwenyezi Mungu ajuka uhambi wakatika ujondo hakini huende uhadali hane dunia ukaureda wangu nayi ukamtsuva adabu ukamtabasamu ukaudia wangu mtume gaja kaudea mtume gaja kau insulte mtume hakaurenda naye hakausubiria mtume hakaula wa hakausubiria mtume katina bia kaurenda tukausubiria hakaujana le kalima la amani na usalama hakaujana le kalima la usubiri mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watukufu na mkeradhi mkembinga bi wakati njweda tatsibai hanyangu tsabanti na uparo ya marezo sosio gamjo para naibu nyotsi pia sha wallahi e wazazi ngwajo para owandu wako denonce wako watso uria wandu wako patsa naibu ngwajo mdenonce ni banyotsi pia gamdiditse na nuhambe bofundi wewe roho jomani wanjia wallahi nsuhunika juru zinji leo maudu no ushao nga mjufanya message yeka kujareje wajibenu wa leo hawa pale mzaze wa hunda lugo wa mweleza wenda alole mtu wallahi na Mwenyezi Mungu amjuhafishi wallahi ni ya niumba
Allah yaniumba gamjo hafishi gamanzoleo na maudu uvenu wapare rengaza responsabilite haukaya hwende ubuwanzia ya tsubula hulenge viergi ya mwana wangu mwade mwana wangu ikawo ye mwade waluma specialisti wa mtunda wako umangalia wewe hupara jomfanye dalao dzunguo la 7 jours huja huoniha vo umheao ya wezo ufanya hukaufanya baada ya shetani hahumanipile hudofikiria ukaya ngojo wala uzifanye Mwenyezi Mungu kana hubenua Mwenyezi Mungu akaobe hamzazahe ili yaje ya uhelele izo ufanyao finalma husikiniwa hambila ya solution bofundi hawanzari husitiri lola ye mwanamshe haukaya mwana deja hasa husama banda humfanya rongo ya suparu fanyiwa da hibo fundi garu hambiao ria Mwenyezi Mungu uliene malaika ulie bofundi ruhambia ukaya rejei wendo arengeze responsibility haukaya hujwa kawe mwana mwade ngozi juo ngawe larinyo umadisiza malalao ngozi juo gejaka obidi wende wa abizo somwe mna mwana wayu mrenge ule ulale naye na uhujwa kawe ngodo mfanye dzunguo mafundi wenji nyo habaga muri mwazungu anasho hato tipa haba bano hadisi ya fundi yenda kanda zungu mwana msho hato hunu Marseille ya fundi wohende hoda honi hula hambie mwana msho wenda tawaze uje mwana mshedi hatawaza haja hunre fundi hatsuwe kanto hapa ya kiloti subhanallah. Désolé mes amis des c'est ça. Gabo food whatsabe hadisi ya gamjwe shelea. Yo satiyamba. Shaga mtsongwe vilamba vilako. Gabo fundi yakaya ya unafu ya unamana ani mwanamshe mkumoja mparabofu mruja unizunguwe ulafundi kajaharaya. Bane mafundi mwenjua haranami msishangaye wo uria yede mana jodesha sahe mafundi wajodo nikala ola sikali Mwanza ola si Mwenga bangabo siku na Boulevard Nationali wakamwanamshe mzazi ani misabala park anambo hadisi alafu bakafundia biraba la tajoro na hanambuhero hunambuhero hapana mwanamshe de bavuni nsitiri de tsike ya hadisi yangu ilagu ya mbiyotiramu mwanamshe na mwambia hai ngoshe hai mwambio hindabona islam na turamoga mwambo wa turamu hadisi yaho alafu yuhundu mwanamshe leka obligatoire ya nabii bade fundola mwisho zadisi ababotula bangojo fundola ni parawala tsabawe walewa sabaye harede ababala haparo ndongo kada takada paro zifanya alafu tsabaga mjuhambia yabobwano na naima damina we hani para nguna mbi utsambie tulamu ila hadisi sha uwenja vumbu hadisi ya ngamjwar me hadisi kana kaza mabena na vanavas yefundi uo wonge unu Marseille ikawo gabo mwanamshi ya mparada mfanye dala ya mzunguwe yefundi hende mwanamshi ole mdumahe kajaka yabo yefundi hende amwabi mwanamshi awenda tawaze mwanamshi hende hatawaze hotawaza ya jina lafundi havaya kandu hotawaza ya rejei hajahunda fundi havaya kilo hatuwe kandu habakishade kiloti bofu ibanu hurade haba nsuju atsilende shanga mjojiwa ka uja ukatsar mwema baja ukatsibano la baje bofu muna poneshari nsi uparaje unizunguwe unambanende na tawaze tsende tsitawaza horeje huja utsuwe kandu guna benjenke ntsar mwema baja guna benjenke ntsar mwema baja fundi mwana msabaransi bo fundi amitsi uparaje unfanye dalao Mwenyezi Mungu aliponeshari funda babadi ngojo gamjo tabia so jani hunjie mbabije mwana mshahara yafunda tseda hamjia na hiyo mjia mwana mshaka fijo shabala fundiza ngo za hisa bala hisa bala mwana mshamwambia roha kutunzungua ngojoona gamjo bembu mangu gamjo paraturamu yefundi hani para ye message tiyamba jomkinisha kanga mshedeo usiku na be message yinu ya hefunde da zungwe mndu yenda ya mwana msheda tawaza jaunga funda tswe kandu bala abo ya unemzadi hatso dudwe mahabande gwanzo subhanallah bahi wangu hamada wanu mituna munga mwajuo na minja parwa vumbwa madzina ngamrumiole dzina la man satara musliman satara Allah yawm al-qiyam ye mafundi wao kwa tusitiriana gwadeza nao haruma za rezo sosio gwapula nao haruma za rezo sosio na mimi tuiramu ikawa njasoma Qur'ani gamshindo tsigardeze sekreza hawo horohoni hango kakando wavumbua
na wo wasoma ngwa heyangu ambao ngwa tuwao darasa ngwa puwao wandu ngwa tuna wandu relatif mitira muna tusoma gamshido tiresiste zaibu za hanyu timsitirini timambianukana mfahamu na mzieba urisa shanyenye yenu johe yange harmaze mimbaringe Facebook yadunge mafundi hamada ya tsuka juma watsuna na wapasheo. Subhanallah. Watukufu ngarbaki warma ila sujatu ramye mzade woy. Ye kaye mzade ye fundi woy. Kajare jay. Ya rejay ya para mzadzahi manamshe. Nda ya lule manamsho ikawe mna manamwema. Wasurwa njema. Natai njema. Shawo wadenduwo. Gutsungo shindwa nesho shauso. Ima doktor wala rinyo amba ukakatsona wade shatsonge mana we ya nyawa o helin. Ya tsongole kojol tsomshinda. Ngufanywa malalao ya shinga ya shikomoro. Ne Qur'an ya Mungu. Ya fundo yedi ya mprofite. Bana mzaze kajaka ya mrengi ya lalenaye. Ya sitirilo ambile ukaya ya solution bandari huparisa mzazi ya shemeze waparahani solution yamba ya mlole fundia juu ya klawe mlole bandaga we mtsuba mnyezi muna ponisha rishaho alafu kakujare jengo johelelea yeka kujare jengo johelelea wallahi na mnyezi Mungu yeka kujare jengo wenda wanadaji mwana mshatu wala wallahi na mnyezi Mungu yeka kujare jengo wi Hassan wenda warenge mwanamsho hatu wambiziwa naye banda humbu wanzia ya tsubula wallahi ngamjohafishe dans 3 jours ngamlidi tsena nuhambye yo miyadi mirenga o hamnyezi Mungu ikao yombando nikamba nukuhamba gamu avertise wala nsu avertise kakufanya gamu hambyo enda wa demande upare wendi wambiziwa ne mwana woyi haukaya wedi wakauzanza ikakuja kauzanza kujajo mrenga ulale naye na ungojuka weimana ulomade wakahonda wamfanyie dalao ole honda wa mzungu wale humrenge humli wale humrenge hulala naye na weimana ikao yashida oneshosha uso yatsongo unyawa yatsona ani yatoshida jizia mrenge umlole wi Ibrahim bonjour watukufu 07 48 45 19 33 07 48 45 19 33 07 48 45 19 33 gasna besoin ya appel mbili baba sa e mwana DJ Sai sur la sandisa a sandisa live ya heyo anzande la dunge ze sujet hotsena ilis jo change on doit parler hunu ili on doit participer wa onese fikire fundo yafanywa e mwana de Muhammad Mrumamba Nyezi munanike khatima njema yarnike musomwema haukawa na damu gwa wapeu yema jevi wa sokomor uenda ujuswa muo uenda ubuhaze mali utula wopula mazetwana esi ufanyaje wanduna mapare 2 minutes yakandu kwa japara na juda na uzio mpango ili wandu wadunge DJ Sai harme page yahe ompango kanga wanda hiyo Nyezi munanike khatima njema yarnike musomwema 07 48 45 1933 07 48 45 1933 Nyezi munanike khatima njema wanade Muhammad wanu wamba ngwara shele zao za Mungu olio ya olio ya ukaya ubala fikra wanda wazunguwe mwana ketsubide mwana ula ndu mrendezio ketsubide mwana ula ndu umrendezio ule fundi hamando hii yabakila renyo idaringe mwana ulo mwade ikao mwana ikao mna mwanamshe kaulo innocent ulona âge de 20 ans ya lomade ya tundon ni ma spécialiste ho de kaungenu ya shunda one shosha uso haino kati ya lala katushida jimetrizene le code ya fundo yenda magode mfanye dala yende vala renge motone de parsi wa ya lala unaye na wema na ulomade e yabu kuja komante zangu gonziro finalement au hao ziwa tabish ziwa dérangement da Paris wa ono ya ukaya vomie bofundi uhunge namna Jombi zwane mwana woi haukaya humfanya ndongo ikao mwana wiga japaro fanywazo ye mwana deja sa husama hau husitiri nso umlole fundi huju hautlawa
kutsula o harmo mjiwo gonsi ukaya yabo husauvuku mitura mutamble message ngamrudi tina nuhambie haruma 3 jours yeka kujaju wareje udahoni hula oda wambizwane moto huo ikao yemmade hujua kange mmade na we humlo hulala naye enda wa asume mana ulo mmade Mwenyezi Mungu jala inshallah o wade wo ulawe shaaba salzamba da wamlole wende wa sufre wogodoro juu eka usahumlo langa odonaye haukango jo sufre hau Mwenyezi Mungu ajali mwana we yavuke inshallah hata mpaka da watukufu Mwenyezi Mungu jornika khatima njema yarnike musome mwanza rabbal alamin yarjale joka na herihum duniani yarpuene zambi kao dezilio wakati kao wanadamu wenji watoyelewa ya ukaya hunuri jangar jola wentina paro jozia ri jangar jola wa waka wenji wa kairi na ukwa wati waka wenji wa maana na ukwa wati koma wewe uluya bulu na zemvu zao kama ulu Mwenyezi Mungu kana utuhu isumono koma mwanadamu ikao ngo jisanto ngo wendo mbio ngo balu magar tu fais tout ce que tu veux namna je Mwenyezi Mungu atujua ubeshe aveso wakati kangabo wenji wakanamvu wakanasuya Mwenyezi Mungu hawabira mihono hawabira miduna ukajazalo maenjikapa wenji ka wakanamvu wakanasuya wakawenda mbio wakauzungulu malani watipia Mwenyezi Mungu afanya Mwenyezi Mungu hawatamani watina hata ikao wajaka wawade wajaka na tabarugala tuf naruanene zembi ya Rabbi Mwenyezi Mungu narkani khatima yarniki khatima njema Mwenyezi Mungu arnike musomwema ya jainie makalboshi na mapirati wapeu walo mazerezo walo jumaudia wangu Mwenyezi Mungu wanjeze imani ya wasami ya wanike usubiri fadujwa ya ukaya tula mukatsu huona shamili Mwenyezi Mungu kaude na hulu mbanga muhuono isho de sharipuziza swa komor gardozo ya ukabadi vanuti walalanga muhudeyo shangabo ya muhu ikaungu ni wono Mwenyezi Mungu wikakatsa wimbuka shida mtatsalia mimi gojo mtatsalia sha Allah subhanallah Mwenyezi Mungu anike khatima njema Mwenyezi Mungu anike musoma mangabo apeli tsaino garango apeli ni ka saritimize arjo couper dunge DJ sa inshallah Assalamu alaikum Ou para participer ou Oh mon frère Ali Karan mtukufu longue vie à toi mon frère Mwenyezi Mungu na uhifadhi amushilio mtukufu Kandungu hao ni mayanya Ali Karani depuis Romayoti ya kwa mji mtukufu wa Mbeni garushila mwana marumaze suje kao ndanizo yao Amale suje kao ndanizo na mbaba mji ulimeza hairi arpaniza share inshallah shabure na wa makademe kao kesula za mundu tukuza wando mbota mbefundi tena ewa ukaya mrudula isimu ya fundi zote mbili yafundi nzima wala ya fanya tabia cha hizo wote manada rudi waika na jondo mutawo ni Muhammad alaikum salam Ano kawode mrumishe alota fikinaye lazima ulivo ukabana ngabando alekezo kana ndo jwa hiba bwana mshe chamlo katuju kana jwa ya mlole lazima ya mwanadamu yende ya mlole ukati ondero karidanda fundi kudanda yemwe mananne ya onokaya wenge mrumishe jina mkana nzona mbika ewe mrundini ya kaumbeshe yai awe mrundini ya beshiwayo kade weyinu warenge mani namna hiyo kaja kaveshwa mjama zahe au bano bwana wewe mjama zahe au mrundi paskale warishe tabia maana lumadi namna hiyo alwar ma problem zero imruka jawo no kashe de namna inu gela zamoni faiki bila damu asikinie mwana rudi vitabu hizo kata hizo Mwenyezi Mungu jumhifadhi amen tuweze tabu hizo ukaya mkandu mpatibla jozombia yake na familia mezi shenda jazema anaenda ya duniani jambo ni tabu namna hii hakika alafule wenu mzee woka jawonuka ya ni mzee nzurambi ukaya bala ya mukaya na lori yo wandu ukaya fundi watu fundi Musa ya hanamu sala kan yujo yamba bala kama woto bala fundi woto nambuge na tabode ho nombu fundi mtoze tabuzira mtambe ujokambo mshangura mugeni oui Faideze ngozi na bamete kubalikaze no gufunde Musa ya Zambao sindabo ukateja tazino kesho mukalokulo sharli no parni la parisamru la fayamru tobian chamso wala isimu kuja respecte isimu wa walayo ha aske mruka ja respecte
isimu ya faya bumanga sitara mbaru hambiao azana gozira tabisha ala karara zimbro kajela lazima jaddu sarabo on ya sisaba ya siwa bien sûr kujo sisiwa kujo siswa wala hiyo bana arbo mana msoro mzana mzano hambiye kesura zamu wanu makarbishano wano wafanya sekre kanda kwa mabro khaya mwanzo menase armana ibn sama bakasura sunati message za walo yao ya kwa wao ena kujobeha menasi otoretramo au kan alhamdulillah yemisawi fanyinu ama bado farata na bakasura fanyana portokwa au kan sura bunge ya kujobeshwa ya kana makalboshi wa unao kabarana zo tabisha barana kwa zifanya ena kujobera message yao wana mrika wale wayinu ngenizo zinongoziza shikabla zimoka kusata ba tero iparao tereka una rungu ngurushango ngombi zuloa za hatu wanasho hatu tazadao chako jona bahara manzere association wana wabono ngoza kida da kichafu hizi zote zipresent wa wao sebo wallah sauti tolea akona igira zamana da mwele ukaya turabu rege risk wabono ngojeme halinu za risk kila soba dalo anuna pasura shaifa tena ukakamba jirenu kana shida wa rabe banogo shitabu kama ndawa na pesa umungu viro aburiza mungu viro shikamba jirenwa na urenge risk chainu tira wodefande wanasho komori wala kutina mle kutina ufubi wodefande ndogo za kweli alafuna nungu jona yangu mbongo yako ndi wale mru ya subutaji yangu nzamena tachira abumi mana nywani karadi ndeni kwa sababu smaza message izo wanyore merci beaucoup mon frère inna manada musu partage revu ya kana haki umroje mjoka ngono kaso partage rudi mbabangu wono yazoya menase bora yalla wa yakione mimi kama jezo ya harmo za tsura mambo ya ina mrojo kande winu kato jibiwa neze jemari za doka rozoe na komorie rigo bumbula nambi chapsura babo tsuramu kamata mrojo porovuliza hanongo njema na harmo ashashi abunde wo yinu zeno goiza fundi huo on fundi huo neende ya huo barabara zilo para kundi sana hali neende ya lule manamshewu ikaka jambo kajida ya lule tsinamu karna husani ikakuja mdenesa wallahi na Mwenyezi Mungu yomi hadi ni mnikaoni ekaleo na maudu kajare jenga njombenua mjojule hani Benue ono mimi mjabo sur place na Benue rizande parce que ikaka tudo fanya sek na ngotsura aliyo ono kwa subona ono anu mai yo mafisi mumu kaja denos ala faka ba toka ya mrobe ibanonga mbiro ba donese wa unga msito no namlela mbieza mizini amtozeza mizini kama sababu donese wa ala faka za berna tanzania ambia vile sisi kroachi merci beaucoup mon frère menace à tawreje wuli yo osikuo usikuzima t'inquiète pas voilà assalamu alaykum wa rahmatullah maraba meji Mwenyezi Mungu na ujazeheri mwanama alikarani makalma kauli wa yamba watukufu Mwenyezi Mungu ujonika katima njema na mwiso mwema simnikani miadi hosomwa Mwenyezi Mungu wakati kao mitsanza ndopo wandusheo mitsanza ndopo miji wandusheo mu respecte miji ya wandu mu respecte miji yangu haukami mwana watwani ya siwamba ili Mwenyezi Mungu arjailie ili zichange ukanga jo ya ukaya mitsdo ujo hamba zila zichange Mwenyezi Mungu dojo saidi ya ili zichange lumwambia ukaya yefundiwoi ekaka jarejei yenda ya lola emwana mshohatu ikao wofundi ya satimizi ye 40 wendo na mwana mshohatu woyimwana ya zalwa la renyo ikao ngena 20 ans mwana ulo mwade yefundi woi hapu haende ili hawenda yende ya mzungu ya mfanye malala upanda 7 jours bande mwana mshe haina usiku ngushindo anesho shauso yefundi hende hahundriha ngulalo daene na mwana ola hajuha ha banda mzaze hamparisa mzaze ha perturbe ha shemeza shaha sitara olafundi kwa jabalanso olafundi shamwambia olafundi ya bonge bidio ulole emwana wei na hujua ukaya nge mwade hujajo mfanye malalao na hujahu mkausa hulala nae humrode mrumshi olafundi hajua hatawa katuoneha abasarzambao na enge toujours la réunion et messagino de ulani zorongozino de joya ya ukaya bizinjir zijua ora mbila ozoka japalo jabano la fede ifame ora vumba mru shado joya ya ukaya ngaru miliao yesi tarakao Mwenyezi Mungu anambia sitiriane eman satara musliman satara Allahu mal kiyama ositiri mwanyanyo mwanadamu islamu Mwenyezi Mungu ositiri madunsu ya kiyama shado ukaya rambe riwanenizo ilizi change ikao kefundi wo ikajajibeno mala nikao de yalio ya jaya lole mna mwanamshe mna mwana wa 20 ans
ikao heni ujo mwana nziani kaje parjo hisike mwana ula ulumwale haukaye mwana mwema ujiso uvayonro ujibalionro shawa wade nduwodo ukaya esho shausonga shimshindao yefundo ihende hum abuse finalement ngutlao yambe ngodo zahe ekaka jarejei yenda lole mwana woi gari mnikao miadu kaya troisième jour jo jabanu gari jo mvumbua na mingam aminya ukaya izo njohaba gam jozifanya na mnyezi Mungu jabaru ngujo swamihi yekati mvumbua haukaya hamelitele vumbu ifundi wai na singa joka wenji na wenji warungo heli wanzao wadiao mafundi watu wanjao heli wanzao sisi sikajudia mafundi shadukaya siwambia ya ukaya na mle Mwenyezi Mungu yefundo Mungu ajailo madani kaudu yaliyo ya ukaya harende naye hafanya naye heze baraka zangu na mtume ya rejei ile weka hone message yangu ino ya rejei yende ya lule mna mwana wakaya wumana innocent lo mwade ya una ya ukaya ngondi ya urumie ufundi hadzunguo yenda yabo ya mrenda zio ya mla nende ya mlole ekaka jamlola troisième jour jojawan garjo mvumbua umjiwahe no neze sura zahe garjo zone saban atampaka diabwa mbushironi khair na baraka Mwenyezi Mungu amhifadhi nyonsi pia ya hifadhi wazazi wa Komori ya hifadhi wazazi baraka wa Erdarasa ikao huanza rabbal alamina garjo jawanu bientôt rifanye message spéciali ya huwa wazazi wa Erdarasa wa baraka ikao izo wafanya nizo ajoka ufanya nizo azifanya izo kabati mrujo shida azifanya harmetsi hatu karna parojoranti walanga joka wazimada sinao walanga aminokaya ngarjo ulibili heze haju janyora haukaya zolfanyao ni gouvernement ni hata mamluko batsufanyo hata mpaka da watukufu Mwenyezi Mungu ujoro hatsinamuo ruwane nezembi ilizi change hamastehi ho hanzahi rabbal alamin hata mpaka da yabo boom